Bicí zoruri, añára uggúa insán hísabe añárar hók añáráttu zanon. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorómar onorá bekkín bála asón, alhamdulillah, añí bála así. Aijja onorálla areggúa video loiyaré aiccóm, zennó niki human rights or babote, human rights or upore óibo. Onorá zanon, yar age añára human rights or article number 1 ttu loiyaré 20 foijjonto complete goijjí. Aijja e video mazé añára human right or 21 ttu loiyaré 25 foijjonto añára saiyum, incállah. Zoruri, añára uggúa insán hísabe añárar hók añáráttu zanon bicí zoruri, añí yar age hoiyí fán. Tó onoráre añí incállah e video mazé article number 21 ttu 25 foijjonto hom cóbdo mazé, easy cóbdo mazé onoráre añí buzáibolla kucíc goijjum, incállah. Tó hom time mazé incállah añára buzíyum, ar saite saile ibáre bout uggúa article óile bout lamba time dóri discuss gorí fare, kintu añára héddur lamba time no loiyaré añára shortcut mazé ziníccán buzíbolla saiyum. Aiyó, time waste no gorí añára article number 21 ttu dóri cúru gorí. 21 number hoódde right to participate in government and in free election. Onottún government or mazé participate goríbolla onottú azadi, onottú yián, onottú adhikar asé, ono yiánottú free. Uggúa indirect, direct one participate gorí faribá. Indirect, direct iyór mazé antor ki hén hoilé, indirect hoódde híba zennó one vote diyaré zennó nizor government cuno, nizor government vote diyaré one zennó government bano, prime minister bano, ibá óilde indirect one ki goródde? Government banódde. Ar uggúa direct hoódde híba one honó uggúa party banaiyaré, one election loriyaré raza bonibálla, prime minister bonibálla one goródde híyan, government banódde, one kúde banódde híyan óilde direct. One direct zaiyaré, one direct zaiyaré government banait faribá, one uggúa nizor party tíya goráiyaré, ar one election diyó government mazé participate gorí faribá, duniyan gorí faribá, onottú duniyan adhikar asé. Article, human right or article number 21 number yián hoódde one participate gorí faribá government or mazé direct, indirect, free, onottú yián, one yián mazé azadi, onottú yián right asé. Article number 22 saiyum. Article number 22 mazé hoódde right to social security. Yián bicí zoruri uggúa insanolla. One uggúa somajor member hísabe, one uggúa society r member hísabe onottú social security faat foribó. Onottú social security faat foribó. Onor somajor mazé social security onore muhaiya gorat foribó, onottú faat foribó, onottú one kessú ekkán jinis increase goríbolla, develop goríbolla, to onottún onore e jinis opportunity ino onore diyat foribó. To article number 22 yián number hoódde ki onottú social security faat foribó. To article number 23 saiyum. Article number 23 saiyum. Article number 23 number hoódde right to desirable work and to join trade unions. Onottún hár uggúa añára insán hísabe añárattún ham goríbolla añárattún azadi asé. Añárattú honó ekkán no honó ekkán ham goríbolla añárattú azadi asé. To ze honó ekkán union level, honó level ot one zara ham gorí faribá, ar onottú ze qualification asé de, otóba ze honó ekkán level ot zaite hé, yián ekkán qualification lage. Zendilla añí honó ekkán borottú boro jinis ekkán mazé zaibálla añí ham gorí fariyum, ze honó yián be ze office ók, zin ók, one ham goríbolla apply gorí faribá. Kintu qualification ekkán ze mazé táke, qualification ekkán zara, tará check gore, yián check gorí baade to onottú, one zodi hé laikká óile onottú ham yián faa foribó. Kiyólla buli óile bekkí manúic equal de táile hár zon, equal de táile hár zonottú adhikar yián asé de ham goríbolla, ar hár zonottú adhikar yián asé de ki apply goríbolla. Añáttu ham yián goittó mone hoó añí apply gorí fariyum. To añáttu zodi qualification duk táke de óile añáttu ham yián milaiya foribó. Tarfore ham, soman hamor soman beton diya foribó. Otóba ekzone gorédde, duní zone ek ham gorér, duní zone otóba 10 cán 10 cán it loi zar building or uore, kintu ére gender otóba honó ekkán somosyar, honó ekkánre bák gorí ar ére honó ekkán jinis ore ekzonore beci de, ekzonore hom de dile óit no faribó. Duní zonore soman hamor soman salary diya foribó, mane equal hamor equal paisa. Thík asé? To article number 24 saiyum. Article number 24 or mazé hoódde right to rest and leisure. Yián beci zoruri. Toi yián or mazé hoódde article number 24 or mazé hoódde hár ekzonottún rest, aram goríbar adikar asé. Insán hoóde iínottú aramot zorurot, endilla noó ki sára bosór tará sára din, sára mac ham gorát táibo, endilla bilkúl noó. Toi taráttun rest or zorurot, yiánolla hoódde uggúa maincóttu rest loibaró right asé. Hé uggúattu rest loibaró right asé, hé uggúare rest loibar right, mane time diya foribó. Zendilla niki Sunday, Saturday, Sunday, dui din añáráre ende ofisor mazé cutti ókkol asé. Toi iíno ei ziníccún dekí aró diya giyé dé. Toi añáráre endilla noó ki fura rait raibó, fura din aijjó endilla ham gorát nofaribó, honíke time mozin zen uggúa time asé. Híbar bútore onor ham gorá foribó, híbar baire ham gorá dóile yiáno human rights hélaf ó. Onor zen uggúa time asé, limited time asé, time or uore onor ham gorá foribó, bina time, time or baire onor ham gorát nofaribó, héndilla dóile human rights or ullongon ó. Héndilla dóile human rights violate ó. Toi onorare time mozin ham gorá foribó, time or baire ham gorát nofaribó. Onottún article number 24 or mazé yián hoóde ki onottú rest loibar adikar asé. Article number 25 same. Article number 25 or mazé hoóde right to adequate living standard. Yián or mazé hoóde uggúa manúic zibálla, uggúa manúicottún ze ziníccún lage, ze ziníccún duniyar mazé uggúa manúicottún zibálla ze ziníccún beci important lage, zendilla niki hána, faní, hór, gór, toi ze health or issue, health or babode medicine wagera. Toi ziín lage uggúa maincóttu, uggúa maincóttu duniyar mazé táibolla ze ziníccún lage beci important, ei ziníccún taráttun muhaiya, mane taráre muhaiya gorá foribó. Zendilla niki uggúa manúic, añára zodi manúic uggúa zibálla hámaka hé uggúattu hána há foribó, hámaka hé uggúattún hána háile hámaka gór ekkán táa foribó, gór táile hámaka hé uggúattún hór, hána, faní iín táa foribó. Toi bekkín gór iín táile hé uggúattu hámaka daba ucú gorá foribó. Toi ei ziníccún uggúa maincóttun beci important. Ei ziníccún hár uggúa maincóttu táibolla, duniyar mazé zibálla iín ei ziníccún lage. Toi ei ziníccún zone tarare muhaiya gorá. Toi ei ziníccún iín onora zano, muhaiya gorá to hone hone ei ziníccún iín already sorkare provide gorá. Añára decór yián honi farim, ze decór mazé añára tákir ehón bortomane, e decór mazé ítara fuaindor care gore, ar hána faní ziín asé, ziín ration ókkol mace mace ítarare foóñsa, ration card or maiddome, ar health or babode ítara government hospital or mazé tará iínor provide gore. Toi endilla ziníc ókkol iín sorkar iín tarare provide gorá. Toi article number 25 or mazé hoódde ono manúic uggúa zibálla ze ziníccún important lage, iín zone tarare muhaiya gorá, iín zone taráttu mile. Toi article number 21 ttu loiyaré 25 foijjonto añára sai hom cóbdor mazé añí onorare buzáibolla kucíc goijjí. Acá gorí añár onoráttu bála gorí incállah buzonot aibó buli. Ar zodi onoráttu zodi honó ekkán zodi confusion ói táke dóile onora please comment gorí faribá, ar añár Facebook ar Instagram or zaiyóre añár loiyaré follow gorí faribá, ar húntu añár loi contact gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.